Se le vedi abbronzata su tuo romprellone Che cazzo fai una canzone con una che non sa stare a tempo? Hai sentito? Che cazzo fai una canzone con una che non sa stare a tempo? No questo è troppo dai mettiamo a tuo marito Ma che cazzo? Mentre io tanto mi sento io Ma che cazzo è questa? Senti Prosto Ma che cazzo? Lo mandate via Flo Mi madre quando va a battere si veste meglio E se le vede di cannotano cantano Ma è meglio adesso che c'è Chi ci ballano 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 Ma è meglio di me chi c'è? Ma scusami ma perché quella sa cantare una curiosità perdonami Perché quella canta pure oltre fai sciocci scusami Ah, c'è la miseria, guarda, mi sta venendo qua Vieni qua, a me E' certo Una ciamata se io ho, una curita Senti, Floriana, possiamo fare una cosa? Guarda, qualche canzone romano insieme Perché? Guarda, stai con la tessiccia, poi, la c'è il sano, deve chiamare E te chiamo Adesso ti offendi Ma che fai da me strada? Ma non stavo a qualche canzone romano insieme Floriana Che volete? E' tutto uno scherzo delle iene Oh, ma sei te, amici? No, mi perdono